Horas ma di hita saluhutna. Andorang so marsaor hita dohot hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon, hata ni Tuhanta na gabe turpuk jamita tu hita di bagasan minggu on, tarsurat do di Psalmen 4 ayat 2 sahat tu 9. Songon on ma didok: Sai alusi ma ahu, ale Debata ni hatigoranku. Ia hujou Ho, jala palumbang ahu jumpa hagogotan. Asi ma roham di ahu, jala tangihon ma tangiangki. Ia hamu pinompar ni jolma, sadia leleng on do lea rohamu di hasahalaonki? Sadia leleng on do haholongan ni rohamuna na so hasea, jala dioronmuna gabus? Unang so boto hamu, marhasurungan do dibahen Jahowa angka hasianna. Matua ditangihon Jahowa do molo hujou Ibana. Holsohon hamu hian ma, asa unang dapotan dosa. Marhusari ma rohamuna, dung ro di podoman hamu, asa sonang hamu. Pelehon hamu ma pelean hatigoran, jala marhaposan tu Jahowa ma hamu. Lan do angka na mandok, tung ise ma manumpakkon na denggan tu hita? Alai ale Jahowa, sai pasondangkon ma tu hami sondang ni bohim. Gumodang do las ni rohangku dilehon Ho, sian di nasida di hamamasa ni gotilon eme dohot anggur na gabe situtu. Sonang do ahu hupapeak, huhut mamintor nok, ai sasada Ho do ale Jahowa, pasonang ahu maringanan. I ma sahatna. Dongan sahaporseaon, di sada tingki di kota besar, torop do angka parsepeda motor na manisio manang berteduh di salah satu di toru ni jalan layang ala doras udan. Adong ma i na manisio tongkin laho mambuat mantel hujanna sian bagasi ni sepeda motorna. Dung i mardalan ma muse dung dipangke mantelna i. Alai torop do tong na manisio paima so udan i, ala so adong mantel hujanna. Sada sian parsepeda motor na manisio i, adong do na mambonceng inantana dohot sahalak anakkonna. Dakdanak dope anakkonna i, hundul di tongatonga ni natorasna. Ala torop do angka parsepeda motor na manisio i, gabe macet ma dalan ni angka mobil. Huhut ma mangkuling angka klakson, alai sada na menarik di tongatonga ni kemacetan i, i ma dakdanak sinangkaning. Atik pe gaor angka suara ni klakson dohot suara ni kendaraan, alai boi do ibana sinop modom. Aha do mambahen i ate? Boi ibana modom, hape di sekitarna ribut do angka suara ni klakson dohot suara ni kendaraan. Dung i posisi ni parpodomna pe hundul do. Ninna roha ra, ala rap do ibana dohot natorasna. Jadi nang pe ribut angka suara di sekitarna, sonang jala tabo do idaon parpodom ni dakdanak i. Ala pos do rohana, di lambung ni natorasna do ibana na modom i. Na tontu sai rade manjaga ibana. Dongan sahaporseaon, roha na sonang jala na dame, tontu i do na hinalomohon ni hita jolma. Loja pe rupani mansari, loja karejo manang mangula ulaon, marsikola satimbotimbona, berjuang asa martamba angka sinadonganna, songon i nang angka naposo mencari dan menunggu jodoh. Dung i muse hamoraon, hagabeon, hasangapon di parsinta, tontu saluhutna i asa marhasonangan do ngoluna jala di bagasan dame. Alai sipata, atik pe jumpang angka na tagoari nangkin di ngolu ni sasahalak, jala dirajumi boi mambaen sonang jala dame ngoluna, alai di kenyataanna, jotjot jala torop do halak na terganggu sonang dohot dame ni rohana. Sai busisaon, gelisah pangkilalaanna. Ndang marhasoan idaon. Modom pe maol sinok. Ala adong angka na mengganggu pingkiranna. Lumobi ma molo tongon adong angka hata-hata na so sintong dibege ibana sian halak taringot tu dirina. Manang istilah na somal didok sinuaeng difitnah. Ia so i pencemaran nama baik. Nang pe diuji rupani mambaen pembelaan, paboa ndang sintong songon na nidok ni angka na pahata-hatahon i, alai nga terganggu ketenanganna. Ndang nyaman be pangkilalaanna, modom pe ndang sonang. Pitpit do nian simalolongna, alai pingkiranna dohot pamatangna sai busisaon. Dongan sahaporseaon, di pengalaman ni parpsalmen, songon na tabege nangkin di turpuk jamita on, hea do tong diadopi ibana angka na pahata-hata dirina. Sai didiori angka halak do hata gabus, laho pahata-hata diri ni parpsalmen i. Songon na tabege nangkin didok di ayat 3 i. Ia hamu pinompar ni jolma, sadia leleng on do lea rohamu di hasahalaonki. Sadia leleng on do haholongan ni rohamuna na so hasea, jala dioronmuna gabus. Hai orang-orang, berapa lama lagi kemuliaanku dinodai? Berapa lama lagi kamu mencintai yang sia-sia dan mencari kebohongan? Artina, adong halak na menuduh angka na so tingkos tu parpsalmen i. Jala asing ni i, godang dope nang angka persoalan ni ngolu na nialaman ni parpsalmen i, songon si Daud. Late do roha ni si Saul marnida si Daud. Pola do sampe ditahi laho mamunu ibana. Songon na boi tajaha di 1 Samuel 19 ayat 10 sahat tu 11. Tontu molo nga songon i, pasti do ndang tenang pangkilalaan ni si Daud. Jala hirim do rohana adong na membela ibana di parungkilonna i. Alai atik pe sanga di bagasan biar, ndang sonang be rohana, sai busisaon manang gelisah, alai di udutna, boi do muse sonang jala dame pangkilalaanna. Molo songon i, boha do dibahen parpsalmen i mangadopi i sude? Gabe boi muse ibana sonang jala dame pangkilalaanna, atik pe di tonga-tonga ni angka parungkilon dope ngoluna. Dongan sahaporseaon, i ma na gabe barita na uli nang tu hita. Atik pe mangadopi angka na patubu ketidaktenangan ni ngolu di pengalaman ni parpsalmen i. Alai sonang do ahu, ninna ibana di ayat 9 i. Sonang do ahu hupapeak huhut mamintor nok. Ai sasada Ho do ale Jahowa, pasonang ahu maringanan. Dengan tentram aku mau membaringkan diri, lalu segera tidur, sebab hanya Engkaulah, ya Tuhan, yang membiarkan aku diam dengan aman. Boi do ibana sinok modom, alai ndang na mandok. Ala na boi i ibana sinok modom, gabe marlapatan na so tidak mau tahu ibana di angka na masa di ngoluna. Daong. Alai naung tangkas do dihangoluhon, huhut dipasomal-somal ibana pajonokhon dirina tu Tuhan i. Ndang marsangga-sangga manang musiman rupani ibana pajonokhon dirina tu Tuhan i. Ndang holan di tingki adong masalahna, dung i dipajonok ibana tu Tuhan i. Alai nunga dihangoluhon ibana pajonokhon dirina tu Tuhan i. Gabe songon na mangan i do i dihilala ibana. Molo ndang mangan, gabe male. Songon i ma nang parsaoranna dohot Tuhan i. Molo ndang jonok ibana ganup tingki tu Tuhan i, gabe adong ma na hurang di ngoluna. Jala hajojonokna tu Tuhan i, ndada holan asal jonok songon i. Alai Tuhan i do dihaposi ibana pangalualuanna, na tuk mangurupi jala paluahon ibana sian angka tahi ni halak na manusai ngoluna. Pos ni roha sisongon i do na taida di ngolu ni parpsalmen i. Sian gomos ni tangiangna nangkaning di ayat 2 i didok: Sai alusi ma ahu, ale Debata ni hatigoranku, ia hujou Ho, jala palumbang ahu jumpa hagogotan. Asi ma roham di ahu, jala tangihon ma tangiangki. Apabila aku berseru, jawablah aku, ya Allah, yang membenarkan aku. Di dalam kesesakan, Engkau memberi kelegaan kepadaku. Kasihanilah aku dan dengarkanlah doaku. Jadi songon dia pe persoalan ni ngolu na niadopan ni parpsalmen i, boi do sonang rohana jala dame nang ngoluna. Ala ni aha? Ala Debata do pangalualuanna. Debata do haposan ni rohana, na tuk palumbanghon ngoluna, na tuk mangalehon kelegaan sian angka hagogotanna i. Dongan sahaporseaon, jumpang do hasonangan dohot dame ni roha di ngolunta, molo sai jonok jala marhaposan tu Tuhan i. Asa ndada di angka arta na laho salpu i hape jaminan ni hasonangan dohot dame ni rohanta. Justru sipata, adong do halak lam martambatamba angka sinadonganna, alai laos gabe angka i do mambahen susa ngoluna. Lalap polsoan, busisaon pangkilalaanna, holan mamingkiri jala pajagajaga angka sinadonganna i. Ujungna modom pe ndang sonang be. Laos songon i do nang sebalikna. Torop do nang na so boi sinop modom, ala holan tu pogosna i holsona. Patut do didok hata ni Tuhanta, ia disi artam, disi do roham. Mateus 6 ayat 21. Molo holan na di hasiangan on do dirajumi arta ni ngolu i, ba rohana pe sai tusi do tartuju. Hape di tingkina salpu do muse i. Jala molo salpu mago ma sonang ni rohana. Dongan sahaporseaon, antong boha do asa marhasonangan jala dame roha nang ngolunta i? I ma na tinogutogu ni parpsalmen marhite turpuk jamita on tu hita. Di las ni roha nang arsak pe, tongtong do marhaposan tu Debata ibana. I do mambahen ibana gabe boi marhasonangan jala marhadameon. Masalah ketenangan dan kedamaian hidup bukan terletak pada ada tidaknya masalah, atau bukan terletak pada jumlah harta, empuk tidaknya kasur tempat kita beristirahat, dan hal-hal duniawi lainnya. Tetapi justru terletak pada sebesar apa iman kita kepada Tuhan. Itulah sumber ketenangan dan kedamaian hidup kita. Songon dakdanak na modom di sepeda motor nangkin, atik pe di sekitarna ribut do angka suara ni klakson dohot kendaraan. Alai boi do ibana renges modom, ala pos do rohana, di lambungna do natorasna na sai manjaga ibana. Songon i ma nang hita, tarbahen hita do marhasonangan, molo sai jonok hita tu Tuhan i. Jesus Kristus siparmonang i, Ibana do mual ni hasonangan dohot hadameonta. Ibana ma tapangasahon di las ni roha nang arsak ni rohanta i. Jala gomos ma tahaposi Tuhanta i, na tuk manumpak angka na denggan di ngolunta. Taloas ma Tuhanta i, na mangarajai roha nang saluhut ngolunta i. Dung i, songon nidok ni parpsalmen i, dohononta ma nang di ngolunta. Sonang do ahu hupapeak huhut mamintor nok, Ai sasada Ho do ale Jahowa pasonang ahu maringanan. Dengan tenteram aku mau membaringkan diri, lalu segera tidur, sebab hanya Engkaulah, ya Tuhan, yang membiarkan aku diam dengan aman. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan di hataM naung mamangkulingi hami, holan Ho sambing do tutu mual ni hasonangan dohot hadameon. Alani, mangasahon Ho sambing do hami mandalani ngolunami on. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami. Amen.